Malawi today. Kuchoka apa. The way they are handling this world, the way they are making their, what can we say, their... Nkufika apa. End up in offices. Thank you. Wow. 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 Powerful. Powerful. Iyi ndi nkhani ya Finance Magonja, phungu wa Machinga Southeast constituency. I'm so excited because it... Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tabweranso ndi nkhani ina yokoma kwambiri komanso yosangalatsa ndi yopatsa chidwi ya mtsikana ameneyu Finance Magonja, amene ndi phungu wa dera la Machinga Southeast. Inde mukumbukira bwino padzana kunena kuti mu nthawi imene ankapanga kampeni kuti akhale phungu wa dera limeneli la Machinga Southeast, chizungu chinkamuvutirapo ndipo adausa nkhani zosiyanasiyana, anthu adampasa mayina osiyanasiyana, koma pano simungamugwire konse. The reader of Professor Kabita Mutalika, the way they are handling this world, the way they are making their, what can we say, their, what can we say, yeah. So we can just say thank you for the leader, for the good heart which he has. Thank you so much. Phunguyu wakhala akuyimirira anthu amdera mwake mu njira zosiyanasiyana, kwayankhulira ndi kuwapemphera zitukuko zosiyanasiyana mnyumbayi, posalabadira kuti iyeyu amadziwa chizungu motani, koma sanagwe mphwayi ndipo sanabwerere m'mbuyo. Mukupita kwa nthawi anayamba kuonesa zisuzo ndipo anthu adazizimuka kwambiri. Whereby it can be taught to our kids. It can be taught to our pupils on how to manage business so that when they become graduate, if they don't end up in offices, they should be able to do business. First Deputy Speaker. Pano olemekezeka a Finance Magonja akuyankhula chizungu chokoma kwambiri ndi chokhathamira, komanso akuyankhula mfundo zotyakuka mnyumbayi, ndipo anthu akuwayamikira mu njira zosiyanasiyana. Padakali pano phunguyu akupitirirabe kuwayimirira anthu ake ndi kuwayankhulira zinthu zosiyanasiyana mnyumbayi. Izi ndi zosangalatsa kwambiri. We do have some millionaires who are in the offices, but the majority of them, they are the ones who are learning businesses. So if we teach our kids at a younger age. Koma tsiku lina adadzizimusa anthu pamene anayima nkuwayankhulira anthu. Mukuyankhula kwake iyeyo anapempha zinthu zosiyanasiyana, komanso anadandaulapo zokhuzana ndi chimanga chimene boma limagawa ku anthu osauka, kuti anthu akudera kwake chimangachi sichidawafike. Koma kumapeto kwa zinthu zimene amayankhula, kapena kuti kumapeto kwa kuyankhula kwake, anaphatikizapo kunena kuti mfundo yonena kuti mamega farmers alimi ang'ono ndiyoti sikupereka sense ina iliyonse, kapena kuti ndiyoduka moto mchichewa. Izi zinabweretsa phokoso kwambiri mu parliament, ndipo speaker a nyumba imeneyi anamulangiza kunena kuti iwe chonde usalowerere ndale za mikhalakale kapena kuti mikoko yogona mnyumba ino, chifukwa choti udakali wachichepere ndipo iwe ndi mwana kwambiri. Choncho lemekeza akuluakulu kuti tsogolo lako likhale lowala. Kotero anakhala pansi ndipo adamvera zimenezi. Report that we haven't gotten anything up to now. And I hope after voicing out here, the people of Machinga Southeast is going to be considered. Second, First Deputy Speaker, on the issue of mega farms, or it's called mega farms. It's called Alimi Angono. Mamega farms angono. Thank you. Sorry. Mamega farms angono. First Deputy Speaker, even the phrase itself, Mamega farms angono, it doesn't make Honorable sense. member, we don't have that, please. Honorable member, please. Let's be. All right, I'll behave. Let's Thank speak. you. I'll behave. Let me just go to the road sector. You are an upcoming member of parliament.
Yes. Be positive. All right. Don't emulate what others do. On the Be road. positive. The future is bright. Your future is bright. Amen. Be positive. Amen. Be positive. Be Amen. progressive. Amen. Thank you. On the road, the Minister of Transport, there have been an allocation of 35 billion on page 62. There's a south. Machika Southeast, please resume your seat. There's a point of order. There's a south. Speaker. The south of the floor. Speaker. Speaker. But there's a south of the floor. I've given the floor. Speaker, I don't know how I can talk. I don't know how I can talk, Speaker. Speaker, I don't know how I can talk, Speaker. Ndipo mawu amenewa anausa mpungwepungwe mnyumba imeneyi monga mmene mwaoneramo. Ndipo izi zinakwiyisa kwambiri achimwendo Banda, kotero iwo adayankhula moopseza kukaopseza kamwanaka kuti iwe sukumuzi wa bulldozer zimene amapanga. Kotero First Deputy Speaker anapereka 5 minutes kuti mawa akamazabwera azampasa 5 minutes Fioness Magonja kuti azamalizise zimene iyeyo amafuna kuyankhula. Koma Chimwendo Banda ananena kuti 5 minutes imeneyo ukayiyankhulira kwanu. Kotero kuti anapereka dongosolo lonse la mmene mawa wa tsiku limeneli uzayendere popanda kutchulapo kuti iyeyu azampasa 5 minutes ndi kuyankhula zimene iyeyu amafuna kuti amalizise zokhuzana ndi dera lake. Zambiri zinaliko koma tikusiyirani kuti muumve mmene zinakhalira iko mmene zinayendera kumapeto kwa zonsezi. Koma zimenezo zimene timafuna kuti tikuoneseni lero kuti mwana amene ankakanika kuyankhula Chizungu padzana lero wamena midzu ndipo mpakana akutha kuwatchalenja akuluakulu osiyanasiyana amnyumbayi. Southeast, because the time is gone, you have 5 minutes remaining, so you finish tomorrow. I'm saying this because the award standing orders didn't give, nobody moved a motion to add time. So I'll spare your 5 minutes for tomorrow. Okay. Thank you. Thank you. Leader. All right, Honorable Speaker, thank you for what you've just said in advising young parliamentarians. Don't test some terrains. Some terrains are difficult. Some terrains are very difficult. You can ask your front bench. They know who the bulldozer is. You can spend more instead of spending less. Right, Honorable, I want to thank you in the manner you have shared proceedings today. I want to thank you in the manner that you have shared proceedings today. And I want to announce business for tomorrow. Tomorrow, the first thing to do is to allow the able Minister of Finance to wind up debate. So the very first thing we'll do tomorrow is not to continue debate, but to wind up debate. So sorry that the other 5 minutes can be done outside. But here, tomorrow, the Minister of Finance, the able Minister, Honorable Simplex Banda, will wind up debate tomorrow. And immediately after winding up debate tomorrow, we shall indeed go into the committee of supply. But I have one small message. I had whispered to my colleagues around that there is a meeting that I called, and I said the meeting is at Golden Peacock. Just to announce, the meeting is at BICC. And I think because the message is coming a bit late, but I've communicated to all members of Parliament. We have a meeting at BICC, specifically for Honorable
members of parliament. I wish you good evening. Kamacheni Mpunde. God bless you. Thank you so much. Thank you very much, Honorable Leader of the House, and to thank the Leader of Opposition and all members. What a day it was. Zimenezo ndi zimene tidakutengerani lero, nkhani yopasa chidwi yokhuzana ndi Finance Mugonja amene ndi olemekezeka aku nyumba ya malamulo akudera la Machinga South East. Kufikiranso nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse, ndipo tikupemphani kuti panga subscribe ku channel chimenechi ndikofunikira kwambiri kuti tiziyendera limodzi. Zikomo kwambiri.